Yebantwana sehlalani phansi yodwa niyayazi uba iklasi yanamhlanje funeka ningayibhanki. Iklasi yanamhlanje late funeka ningayibhanki because namhlanje kwi-ad hoc committee kuza uGeneral Khomotso Phahlane. Niyamkhumbula mos khanya nimkhumbula. Azange ndicacise into kaKhomotso Phahlane. Khomotso Phahlane but sizawungena kuyo late. But kaloku ngulo wamenshonwa nguNkabinde. Wathi uNkabinde into nokubana uKhomotso Phahlane was the acting national commissioner at the time, and then uMark Bright wanted to be the national commissioner. So ke ngoku kwabakho loo fight. So uMark Bright was IP'd, then opened i-task team. I-task team leyo yayibizwa Phahlane task team because i-sole purpose yalo task team yayokubana kuplotwe something against uGeneral Phahlane so that uGeneral Phahlane abanjwe or whatever the case is, but angabi national commissioner because uPaulo Sullivan, niyamkhumbula mos. Paulo Sullivan wanted uMark Bright to be the national commissioner at the time. So then baplota yonke loo nto bayiplotayo kwareyidwa kwaPhahlane. Phahlane wasuspendwa, but sangena kuye kakuhle late guys. uPhahlane wasuspendwa. Eventually uPhahlane got fired, right? Azange abanjwe uPhahlane. So usekhona, so he got fired, and then uNkabinde then came to the ad hoc committee wathi yayingekho kwaloo nto wayesuspendelwa, yayingekho like yonke laa nto leya yayiplot. So watsho ke ngoku uNkabinde. So ke ngoku uPhahlane ke ngoku sizova yena uba uzawuthini namhlanje kwi-ad hoc committee because sifuna understand, asizobela ipicture yoba kwenzeke ntoni izibe kanti uphelelwa ngumsebenzi. And if ever nyhani uGeneral Phahlane ebe innocent kuyo yonke le nto, guys, Daddy P must get his job back. Andimazi unangaphi. But guys, and in fact they must back pay him, makabhatalwe. Guys,